Selämneerim GRT kanalının siiredicilerini. Kantırma, üstlük, kamçı, kaltak, hamut, kapçala. Hepsi bu tertiplär lääzımnı beygirlerä. Yapmaa beygirlerä amuniţiya, bu çok bir zor zanaat. Var mı bizdä ölä ustacılar? Var. Bän büün teklif ettim studiyamıza Çadır kasabasından musaafirimi, Aleksey Balov studiyamda. Sabaa hayır olsun, Aleksey. Sabaa hayır olsun. Nasılsın? İyiyim. Çok sevindim, ani geldin bizä büün studiyamıza. İsteerim annadasın kendi sevgili zanaatın için. Nezaman üürendin onu, nezaman bildin onu, tanıştın onunnan taa yakın? Çünkü beni pek şaştırêr, ani bölä evelki zanaat etişti taa büünnerdän. Nasıl tanıştın? Bizi dä tanıştır. Nasıl tanıştım? Bizdä 86-cı yıldan vardı beygir, boba aldıydı bir kulä. Da şindi te o 86-cı yıldan büünkü günä dä hep beygir var bendä dä. Batüda da. Da herkez, ne nasıl kopêr, kırılêr, hep gidärdik bir dädä, o uje yapamadı, uje ihtärdi o. Da bir kerä batya deer: "Gel, gel, çocuum, sän gençsin, gel, bän sana gösterecäm dä bekim, bän olmayacam." Sän dä kaptın bu zanaatı. Da gösterdi ona. Da batya kaptı. Da açan dikti bir kantırma. Gitti o dädä, o dädä baktı, deer: "Da sän bunu yaptın?" Batya deer: "Bän." Bendä o vakıtlar bölä hızlı yoktu. Nu, siz bilersiniz, herbir kişidä hertürlü olêr. Kim hızlı kapêr, kim taa sora. Ama açan havez var, ozaman, havez var, havez. Elindän dä geçer işlär, angılarını isteersin yapmaa. Dädä beendi, всё, deer, bana, deer, yolu, deer, unuttum başka. O, sän, deer, yapacan ötää dooru da. Da ölä te. Bu kolay diil bir iş, hem dä bölä tertiplär, angılarını sıradan insannar bilmeerlär. İsteerim, tanıtırasınız hem gösteräsiniz, ne acaba var bu masamızda. Annadasınız, ne için lääzım bu tertiplär. Annadacez, çekidecäm te bundan, yulardan. Yular. O koyulêr beygirin kafasına. Bu baalanêr ahıra ya da kırda bir erdä, sincerä ya çatıya. Buna görä hep olêr kantırma. Bendä şindi yanımda yok. Ona tölä dikiler gözlük iki taraftan. Bu rusça deerlär şorı. Şorı. Halis te bunnar deer şorı, nadglazniki. Aha, ama gagauzça bän bilerim, var ölä bir laf, kapçala. Bilmeerim, bekim o diil gagauzça da, ama var ölä işittim, ani kantırma deerlär. Başlık ta işittim ölä dä. Kiminci. Onnar ne için lääzım bu, ani, şorılar? Onnar koyêrlar, beygir ürkmesin. Şindi incä gorodlarda çok araba olêr, gezinti. Kırda bence koymamaa, ama ölä. Körpä kullerä koyêrlar, ürkmesin. Ani bakışı başka tarafına gitmesin, sade usul, ürkmesin beygir, bakêr önünä dä. Bölecä. Sora taa ne var sizdä? Var taa te üstlük, o da te yarım. Üstlük, üstlük koyulêr beygirin sırtına. Bu te onun geerisi. Bu te onun dolayı. Te bölecä dikiler, te bir koyulêr alkalar. Tölä. Var ondan taa kısa, taa uzun, atmıyoruz beygir. Taa geerisli, taa yufka. Te bunnardan biraz kısalêr, bence oynatmaa. Onnarı neydän yapêrsınız? Bu deri neydän? Bu sıyır derisi. Sıyır derisindän. E, onu nasıl siz mi yapêrsınız, siz mi onu sepiyä yapêrsınız? Getirerlär hazır. Ha, hazır vererlär sizä. Yapêrlar yoksa himiyaylan, ama evelki dädular oldurarmışlar. Ha, kazarmışlar. Ölä? Taze deri tuzlêêrlar, bilmeerim ne kadar o durêr. Sora kazêrlar o tüülerini. Ölä, ölä, ölä yapardılar, yaa içinä ya da katran içinä, maali sölärdi. Katran, bän şindi annêêrım, o dögöt. Bizdä o şey yok. Katran içindä sora varmış nesä kazık. Nu, bän представление biraz var, но bän görmedim onu. Bän vardı gördüm, benim babum raametli, o dikärdi bondiţa. Da o tutardı, bän bilmeerim, tuz içindä, tuz içindä tutardı o deri, kuzu derisi, koyun derisi. Sora onu kazardı. Kazardı bölä, şölä kazma gibi bir şey vardı. Ama bunu, koyun derisi, onu sepiyä koyêrlar, bu sepiyä koyulmêêr. Ha, başka. Bu başka biraz tehnologiyası. Ama hep hazır işi vererlär sizä, hazır deriyi. Siz dä sora onu kesersiniz, nasıl beygirin, parça-parça, taa geniş, taa dararak. Aha. Ölä bän annêêrım, ani hayvanı da islää lääzım bilmää, çünkü ona da uygun olsun erleştirmää, deyni onun, massa onun sırtına, ani yakışsın. Ölä, ölä. Taa ne işlär siz isteersiniz gösteräsiniz hem annadasınız, neylän taa zanaatlanêrsınız? Köpek kayışı. Büük köpeklär var, adamnar sever. Bän kendim dä ileri bakardım. Bu ştrang. Ne o? Ondan te çeker taliga. Ya bedarka, ya kızak, ya da fayton. O toplu ölä. Onnarı da siz yapêrsınız? Onnarı da. Onnar uje yapêrız kaprondan. A, kapronun var, var derisini dä. Da, üstündä koyêrlar parça deri, ani erilmesin deliklär dä bozmasın. Aha. Var onun alkası. Bu da hepsi sizin elinizdän geçer, ama görerim, var dikişleri dä, onnarı neylän yapêrsınız? Ellän dikerim. Ellän dikersiniz, var. Ellän. Maşinka yok, bişeycik. İki şul, birinnän batırêrsın, yapêrsın yol, öbürünnän dä çekersin ipi. Nasıl ayakkabı dikerlär, hep ölä. Hem dä kamçı da mı var? Ne bu? Kamçı da var. Te bu çeketmesi, te burada yapêrım yarıcak. Geçirerim birini, sora öbüründä yapêrım yarıcak, taa birini. A te uje hazır. Kamçıyı da örersiniz? Öreriz, burada bir püskülcük, sora koyêrlar. Sopa? Bir sap. Ama ii beygirä diil lääzım kamçı. Nicä deerlär. Sesleer. Urma kamçıylan, ama ur, işte, yulaflan. Yulaf? Yulaf o em. Aha, dooru. Besli hayvan, da o senin sesin. Besli hayvana ete terbiya dürtmää dä o gitti. Aha. Ama ölä, ani lääzım olsun. Siirek olsun. Olsun, ölä mi? Hem dä taa da görerim, bu da ne? Bu da ölä gözäl tertiplär, ani bu da püskül üstlüklärä koyulêr, te bu kantırmalara. Te alınêr ölä parça bir deri. O da deridän. Deridän. Ama bu zavodskoy deri. Belli. Yapılêr ölä yarıcaklar. Hep siz onnarı kesersiniz, siz tertiplersiniz. Ya makaslan, ya da bıçaklan. Sora ölä sarılêr. Evinizdä var ölä bir er mi? Yani evdä bu işi Masterskaya da, ama şindi kış içerdä. Aha, içerdä dä yapêrsınız. İçerdä. Şindi havalar açılacek, bence dışarıda da. Te nicä o bölä olêr, sora çeviriler tersinä. A te bizim püskülümüz hazır. Gözäl. Yortulara var mı başka türlü ya da, ani yortulu günnerä ne koşêrsınız? Bu alis yortu, bir gözäl bir Paskellä gelsin, bir Hederlez, bir Kasım. Onnarın da var ayırı giimneri. Da, bu da sora dikiler dä te bölä dä. Aha, onu da ölä tertiplersiniz, erleştirersiniz. Olêr, olêr dört püskül te bu üstlüktä. A, o zaman gözäl, gözäl görüner. O zaman o bitkidä gözellii olêr. Açan bitik. Danışêrlar mı sizä? Var mı, var bizdä insan, biz hepsimiz bileriz Konstantin Keliş. Var başka da küülerdän, kim geler sizä? O da benim bir ii dostum, ona da vardı diktiydim. Var yaptıydı bir hamut te jılavuza, ölä seftä biz büük yaptık. Açan yaptık, o da inanmadı. De gelecek bana. O giidirdi, kendisindän çıkardı. Nasıl o büük adam koydu, çıktı ondan. Dedim, ay bakalım. Dedim, biz kaç kerä gittik, aldık ölçüleri. Ölçüleri. Açan koyduk. Erleşti. Erindä. Ölä, bän deerim, çünkü lääzım hayvana da uygun olsun, ani erleşik olsun, ani dolaştırmasın ona büük mü, küçük mü. Hamutlar da var hertürlü. İkinci, üçüncü razmer, dördüncü var, taa büük tä. Beygirlär büük. Gözäl. Görerim, taa var, te bu ne sizin ya, önünüzdä? Te bu, te bu mu? Alis. Bu ne? Te bu, te bundan deerdän alis çarık. A, bu tipar. Tipar. Ona bän bulduydum bir dädu damda, yuvarlanardı. De, ne yapacan, çocuum? Dedim, ver, ko bendä dursun. Ne gözäl, siz çarık ta yapêrsınız. Yapêrız çarık ta. Hep deridän, bu ayırı deri. Ya da hep bu deridän. Hep ölä deerim, bu kuru, çoktankı. O durmuş damda, bilmeerim kaç yıl. Ya da bendän akran bekim. Aha, dooru, dooru. Ama gözäl bir tipar, o eveldän sizä kalmış. Eveldän. Aha, bu delikleri dä, ya da onu da keserlär bıçaklan, nasıl onu ölä? Bıçaklan, ama tokmakta taa ii. Tokmak. Urup ta çokannan deler hızlı. Sora da, sora da geçer tasması. Te bän göstereyim. Te onun burnusu. Aha. Te bölä dikişlär toplanêr. Var mı isteyän insan, ani isteerlär kullanmaa, giinmää? Çünkü deridän o yakışêr ayana hem dä. Teatro yaptım. A, teatroya. Teatro yaptım. İki çift. Bir çift sattık Türkiyedä. Gittiydik orayı. Bir çift aldılar Amerikaya. Bän dä şaştım. Ko gitsin bizim mallar. Bizim bir malımız orada olsun. Sora bir gagauz yaşêêr Дальний Востокta, Sahalindä. Ona da götürdülär bir çift. O adam toplêêr, Bonditsa da hepsini. A, annadım. Bizim gagauzlar orada bir muzey yapêr, bilmeerim. Gözäl. Gözäl. Bu işlär dä çok lääzımnıydı eveldän, çünkü yoktu insanda ayakkabı, ama sanêrım ki, şindi giinsinnär, ii. Молодёжь ürker ölä işlär. Yok, ani kim hayvancılıklan çalışêr. Çünkü bu deri ayana yakışêr, ayan solêr, nicä demää, ani. Solêr hem yok bişey, ne acı, ne bişey. Dooru. Onu ancak kışın yapaa çoraplan, yazın ancak taa incä. Kışın da bän görerim, kimär kerä te kışın insan kim gezer hayvancılıklan, adamnar kim gezer çarıklan, deerim, nasıl suuk diil mi bu adama, ani nasıl dayanêr? Varsa kalın çorap, diil suuk. Ama hep durduynan beki üşüyecän, ama bölä gezärkän. Deri korêr. Deri, deri var, deri. Hem dä bir, bu da yanımızda var, bu da kabura, ne bu? Kabura, onu avcılar bana neysä danıştıydılar, bir yaptıydım, sora deerim, ya bir dä bırakayım kendimä, deerim. Aha. Beki olsun bölä. Beki lääzım olacek. Beki kimsä görecek, soracek. Bilersiniz, şindi ölä geldi aklıma, siz dediniz, ani sizi bir adam, yaşlı adam üüretmiş, nasıl onun adıydı? Domna Kolbatü. Kolbatü. Bir ii ustaydı. Te, acaba o şindi görsün, ani bu zanaat ilerleer, ne acaba söleyecek sizä, siz nasıl düşünersiniz, ani beenecek mi işinizi? Bana kalsa beenecek. Sanêrım, beenecek. Sizlär, ani ilerledersiniz bölä evelki hem eski zanaatları, te, isteerim taa gösteräsiniz bu hamut rusça. Bu hamut, gagauzça da hep ölä. Hamut sayılêr, taa var, boyunduruk deerlär. Onu da siz tertiplersiniz hep deridän, hep deridän. Bölä deridän. Burada kara deri, sade te püsküllär. Nasıl bän temin gösterdim? Bu da? Bu da ölä duvara bir gözellik. A, deridän, ani ölä. Deridän. Bu kamçı. Hem dä görerim burada bir dä gözäl sumka. Torba da lääzım olsun. O benzeer biraz te o çoban nestesinä. Çoban torbasına. Ama gözäl deridän, gözäl iş olmuş. Da bana neste Nikolay İvanıç danıştıydı, deer, biz gideriz Piterä, deer, yok sendä bişey. Bän deerim, yok mu, deerim, var nicä yapayım bir eksklüziv. Da onu daje istedilär satın almaa, da o satmadı. Ama çok lääzım, hem gözäl bir iş, hem kolay, ani elin omuzuna. Hem onda hiçbir ip yok. Ona çıkêr ölä bir dar tasmacık. Yapılêr delik. A, da örülär, ölä geçiriler. Aha. Hem dä bir kayış ta görerim yapmışsınız. Ha, bu dekorativ bir kayış. Onu tölä koymaa açan bir erä gözäl, bir yortu, bir hederlez, bir naşsa. Te bir portret buldum. Te bu taşyazlar ta Türkiyedän getirdilär bana. Toplamaa gözäl. Gözäl. Ölä sevgiylän annadêrsınız kendi zanaatınız için, ani dalgalanêrım, ani bölä var insannar ta bizdä, ani kim yapêr bölä meraklı işlär. Çarıklar tek, siirecilerä isteerim göstereyim taa yakından. Ani te bölä çarıklar vardı, taşardı bizim dädularımız, babularımız da, dooru. Dooru. Gözäl işlär. Şindi bu zanaat ölä, ani bän bilerim, sizi bir tek bir yalnızsınız Gagauziyada. Var mı taa Gagauziyada kim yapêr bu tertipleri? İleri vardı çok usta. İleri herbir kolhozda vardı kendi ustası. Kolhozlar daaldı, bilmeerim. Ama şindi nasıl oldu zor vakıt. Bakayım, birkaçı genä geçer beygirä. Genä geler, yaptırêrlar. Gelerlär, danışêrlar, bilerlär şansora sizi. Siz acaba, te siz deersiniz, ani sizi üüretti Kolbat. Kolbat, batü üüretti, bän dä batüdän kaptım bu zanaatı. Ama siz birisini üüredersiniz mi? Yanınızda var mı bir kimsä, ani bekim o da isteer alsın bu zanaatı? Yok, ölä пока kişi gelmedi, ama çocuum kim kerä yardım eder bana. Kaç yaşında? 18. Sizlär dooru, sanêrım ki, kapacek bu zanaatı da, bekim ölä arada saatta, ölä deerlär, açan insan bişey becerärmiş elindän yapmaa, ellerindän bişey geçirmää, gözäl işlär, meraklı, ozaman ii, faydalı, çünkü o da, nicä deerlär, bir kopeyka, bir kopeyka gelsin, ama hep geler ayleyä. Sizlär çok gözäl annattınız kendi zanaatınız için. İsteerim taa sorayım sizi, var bizdä asoţiaţiya. Var. Var bizdä Çadırda asoţiaţiya, orada bir halk ustalar orada. Bir 120 kişi var. Ama hepsindä ayırı. Ayırı işlär. Kim diker, kim örer, kim odundan işlär yapêr. Kim pıçıcılık yapêr, kim taftaylan. Kim bondiţa. Türlü zanaatlar. Tanırız, çünkü göreriz sizi sergilerdä, yortularda göreriz çalışmalarınızı. Çok sevineriz. Diil çoktan, mart ayın 18-indä geçirildi sizin yortunuz. İsteerim söleyim, nasıl geçti bu yortu hem kim katıldı orayı? Bu yortuya geldi Kişinövdan, Kauldan, Pridnestrovyadan geldi ustalar. Biz büün buluştuk, gördük biri-birimizi. Türlü ideyalar beki kimsä aldı, kimsä tanıştı başka ustalarlan. Nasıl yaşamak gider, nasıl işlär kurêrsınız asoţiaţiyanızda, ne soy plannarı kurêrsınız, ne soy buluşêrsınız, ne soy... Plannarı mı? Şindi isteeriz Hederlezä toplanmaa. Genä. Yakınnarda. Uje hava sıcak, ozaman o günü yaamurcuk çisärdi, lüzgärdi. Da yapmaa bir ateş, yapmaa bir kavurma, nicä gagauzlar eveldän. Çaarmaa hepsini, dattırmaa, var angısı biler bizim kultura, var angısı bilmeer. Dooru. Gözäl bizim yortularımız var. Neredä katılêr çok-çok insan. Hem dä ii ki var bölä insannar, nasıl siz, kim gösterer bizim kulturamızı, bizim adetlerimizi dä biz dä paylaşalım başka halklarlan, başka insannarlan, ne vardı bizdä, ne gözelliklär vardı bizdä, ne kaldı bu vakıtlara da. Dooru. Şindi Hederlezä dä hazırlanêrsınız. Genä hazırlanêrız. Konstantin Keliş daima mı geler sizä bu tertiplär için? Nu, şindi bir taa siirek, onda uje var taa eni işlär, uje ölä. Bilmeerim. Olası te yapı, ani lääzım olsun. Zedelenäsä beki taa beygir, beki taa lääzım olacek. Yapı deersiniz, ani... Manej, manej. Uşakları üüretmää, neysä etmää. Hem dä sizin dä olarsa eriniz, neredä asoţiaţiya toplansın, neredä toplanasınız da gerçektän, ani iş ilerlesin, ölä mi? Var mı ölä er ya da yok taa? Er ölä var, ama orada biraz kötü durum. Sade elektricik var, sıcak yok orada. Var bir-iki tavan delik, bir kvadrattan iki zeedä. Ölä tavan yıkılmış. Poka yardım biz görmeeriz. Hepsi adêr ama. İi, sanêrım ki olacek, çünkü siz dediniz, ani şansora çokluksunuz. Taa bir kerä söleerim, ani çok biz dä mayıl olêrız, açan göreriz sizin işlerinizi, şaştırêr bölä meraklı işlär bizä, angıları kaldılar çok-çok yıllardan da bizim vakıtlara kadar da. Ne taa söleyeceniz, bekim paylaşınız, lääzım mı bu zanaat, lääzım mı ilerletmää bölä zanaatları? Bän sanêrım, bu zanaatı lääzım korumaa, o evelki hem uje kaybeler. Te fıçıcılık ta bizim kaybeldi uje, hepsi geçti plastmasa, nerjaveyka. A tafta var, tafta. Var Çadırda iki fıçıcı, onnar genç, 50, 55, hem çok olsun yaşında. De yok finans de olsa, biz dä gösterecez, var uşaklar beki üürenecek. Bir dä var yaptıydım, tarafı küçücük bir fıçıcık, ortada dip, iki türlü şarap döküler bir fıçıya. Ne gözäl. Te ölä var ustalar bizdä dä. Gözäl işlär, angılarını biz lääzım almaa esaba da korumaa da, o tertiplär olsunnar. Saa olasınız, Aleksey. Bekim bir şeylär söleyeceniz bu gözäl sabaa vakıdında, ne adayaceniz Gagauziyanın yaşayannarına, te sizin kameranız. Ne adayım? Adayım saalık. Yaamurlar yaadı, olsun bereket. Bereket olduynan, ancak birkaç mal da zeedelemää, taa naşsa. Bereket olduynan insan taa şükür, neştä, taa şen. Taa şen. Bölä şükür şindi, diil belli. Ne olacek bizimnän? Hepsi olacek. Sanêrım ki, inan varkana, bölä sıcak insanın cannarı varkana, sanêrım ki, hepsi olacek islää, biz buna dua ederiz. Saa olasınız, Aleksey. Saygılı siiredicilär, isteerim söleyim, ani büün studiyamıza geldi tek bir Gagauziyanın ustası, hamutçu Aleksey Balov Çadır kasabasından. Saa olasınız. Saa olasınız siz dä. Gününüzü gözäl geçiräsiniz. Sanêrım ki, biz dä sizä gidecez evinizä, görecez, taa geniştän annadaceniz taa bizä genä zanaatınız için, hem göstereceniz gerçektän, nasıl bu eldän yapılêr, elizdän bu işlär. Onnarı göstermää burada. Saa olasınız. Bu kadar yarım saatın içindä göstereyim. Ama tanıştırdınız bizi, saa olunuz. Saa olun sizä dä. Saa olun. От зари и до зари предавались мы любви. Та любовь была игрой, я смеялась над тобой. Ой, и однажды у берёз довела тебя до слёз. Я думала, что передумаю, что это не всерьёз. Эй, а судьба меня дорадовала, а судьба меня добаловала, а судьба мне шанс давала. Ну, а я искала, всё искала, да молодого, эх, такого, да золотого, но они уже любимы, каждый раз проходят мимо. Лай-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, ла-ла-лай, лай-ла-ла-лай, ла-ла-лай, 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 ла-ла-лай. От зари и до зари ты шептал мне о любви. Я тебя не слушала, всё клубничку кушала и не думала тогда, что летят мои года. Глупая была, днём одним жила, а теперь одна. Эй! А судьба меня дорадовала, а судьба меня добаловала, а судьба мне шанс давала. Ну, а я искала, всё искала, да молодого, эх, такого, да золотого, но они уже любимы, каждый раз проходят мимо. А судьба меня дорадовала, а судьба меня добаловала, а судьба мне шанс давала. Ну, а я искала, всё искала, да молодого, эх, такого, да золотого, но они уже любимы, каждый раз проходят мимо. Лай-ла-лай, ла-ла-лай, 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 лай-ла-лай, ла-ла-лай, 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 лай-лай-лай, эй! Selämneerim sizi, saygılı seyircilär, sabaanız hayırlı olsun. Teklif ederim, birliktä gidelim Çadır kasabasına, At Pralin fermasına. At Pralin fermasının öndercisi Konstantin Keliş, adam, angısı görmeer kendi yaşamasını hayvansız, beygirsiz. O herzaman deer: beygirlär benim ömürüm. Прими. А ну, поздоровайся с Зиной, как я тебя учил. Ну, нет, поздоровайся красиво. Поздоровайся. Ай, молодец, молодец. Он света боится. Я угости его, с тобой поздоровался. Ближе, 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 ближе. Ты не бойся, ко рту подводи, не бойся. Оп. Gagauzlar eveldän hem sevärdilär beygiri, hem onnan çalışardılar, sürärdilär, toplardılar alaf ne vardı, panerä gidärdilär, kışın gezdirärdilär kızaklan uşakları, kendilär gezinärdilär. Beygir herkez insanın yanındaydı. O büük yardımcıydı. Siz dooru sölediniz, ani sayılardı te o adam zengin, angısında vardı iki beygir, üç beygir. Vardı ölä adamnar, zengin adamnar, hem kim sevärdilär çok beygir. Kim kullanardı beygiri, ii kullanardı. Şindi az kaldı beygirlär küülerdä. İnsan diişti. Dooru söledilär, ani bu progreslän, ani geldi, diiştilär insannar tehnikaya, arabaya, insan kaybetti insannıını. A onnarlan adam duyêr, ani onun dostu, yardımcısı, yandakısı, onnar barabar herkerä. Benim bobam çalışardı fermalarda da, gezärdi beygirlän. Bizdä aulda herkez vardı beygir. Bän küçüktän onnarın arasındaydım. Benim kakularım ikidä birdä deerlär, aararkan seni bulamardık da, ikidä birdä bulardık, ahır içindä uyuyêrsın. Ayırılmardım beygirdän dä. O küçüktän bu, hem ki sevärdim. Şindi bu zanaat 40 yıldan zeedä bu ferma yoktu. Bän geldim burayı, burada koyunnardı, burada benim bobam işlärdi. Ama ani severim beygirleri, çekettik kurmaa burada bu fermayı. Çekettik bir beygirdän, iki beygirdän, yavaş-yavaş toplandı çok. Angı yıl? 90-ıncı yılda, büünkü günädän biz Moldovada kaldık bir, kim büüder soylu beygirleri tamızlık için. Bizim beygirleri çok alêrlar bizim Moldovada. Suuk tarafında da, orta tarafında da, bizim tarafta da, her erdä bizim beygirlär. 240 soy var. Bu soy Orlov soyu sayılêr. Yortum atı. Yortumnan var sat yortumnu üç soy. O Amerikanın, Franţiyanın hem Rusiyanın, te bu Orlov soyu. Te bizdä onnar, Orlov soyu bu. Bu büük zengin adam onnarı çıkardı. Onnar çeketmesi 250 yılın geeri. İlk beygir bizim Koldun, onun adıydı. O Rusiyadan geldi bizä. Ama at, siz dooru söleersiniz, at koyarlar beygirä ilkin anasının bukvası, ortada ilk bobasının bukvası. Te bunun adı Bucak. Onun bobası Aktion, Ukraynadan gelmä. A mamusu Bogema, B A, Bucak. Hem yaradı da, hem gözäl at da. Bu bizim hem ii aygır, anaç aygır. O bizdä, nicä demää, belli beygir. Onun dädunun dädusuna vardı iki kurulu monument Rusiyada. Hem o ona pek benzeer, Kvadrata pek benzeer. Herbir malı zor büütmää, ama beygirlerlän lääzım taa çok olmaa barabar. Bän onun için, kim burada çalışêr, söleerim, ani küçüktän taa kulicik yaklaştı, lääzım suvazlamaa, diil lääzım onu ürkütmää, o sınaşsın, dostlaşsın. Sora dost olêrsınız. Oynama, oynama. Da ne kadar taa eelci, o sizä inanêr, o kadar taa kolay onu üüretmää, taa kolay kullanmaa, da o halis yardımcı olêr sora yaşamada. O domuzu var nicä kapamaa kotoraya da bokmaa, ne kadar büüyecek, sora onu keserlär yanıya, onu var nicä çıkarmamaa, sat doyurmaa hem kürümää. A beygirlerlän lääzım her gün işlemää, kaşalamaa, koşmaa, gezdirmää, lafetmää onnarlan. O büük iş. Te bän, siz geldiniz, bän ilk beygiri koştuydım. Onnar her, siz dooru sölediniz, herbiri harakteri başka-başka, nicä dä insan. O pek sert. Onunnan lääzım yolda lafetmää, inikunu, inikunu. Kimisä zeedecä lääzım gezdirmää, kimisä var nicä taa az gezdirmää. Hepsinä lääzım bulmaa anatar. Selämneerim herkezin, saygılı siircilär, kim bizimnän birliktä. Sabaanız hayırlı olsun. Aleksä klubu Komrat kasabasında birkaç yıl sıra vardı, çalışêr üüsek uurda. Sportçular katılêrlar respublika, halklararası çempionatlarına da kazanêrlar üüsek ödülleri. Hep ölä taa büük yaştan kızlar Komrat kasabasından çalışêrlar Gloria Pet Junior Kişinöv sport klubuna da göstererlär başarıları. Наши две девочки, они тренируются в составе нашего клуба «Алексия» уже 4 года. Девочки работали усиленно. В этом году они выехали на международные соревнования в Грецию в составе нашей же команды «Алексия Голден» и заняли также второе место на Балканских играх. Девчонки справились со всеми поставленными задачами, но, к сожалению, их команда распалась, и наши две девочки остались, так скажем, без своей категории возрастной. Всего у нас две девочки 2009 года, соответственно, мы должны были как-то решать, да, что делать с нашими девчонками и как продолжить дальше их путь в эстетической гимнастике, в их спортивной жизни, как сделать так, чтобы девочки в дальнейшем также защищали разряды и смогли в дальнейшем защитить мастера спорта и кандидата. Так как наш вид спорта, эстетическая гимнастика, это групповой вид спорта, соответственно, девочки должны тренироваться в команде. Ближайшие, так скажем, команды находятся в Молдове. Это команда федерации «Глория». И тренируются там наши чемпионки и наши гимнастки по Молдове, которые занимают очень хорошие лидирующие позиции на многих международных соревнованиях. Соответственно, мы приняли решение с мамой одной из девочек отправить нашу Деревчук Эвелину и Викторию Кыса в клуб «Глория» для дальнейшей, так скажем, тренировочной деятельности, для дальнейшего развития. И в начале этого года учебного девчонки посещали тренировки каждую пятницу и субботу. Ездили они в Кишинёв, тренировались с командой своей и были отобраны, так скажем, приняты в эту команду. Команда называется «Глория Пред Джуниор», возрастная категория 12-14 лет. И уже в дальнейшем вместе с этими девочками девочки продолжали тренироваться и готовиться к первому своему выезду на чемпионат мира. Чемпионат мира в этом году проходил в Австрии, город Грац, в период с 24 по 27 ноября. Естественно, это было очень значимое событие не только для наших гимнасток, но и для гимнасток Молдовы. Девочки готовились, тренировки были усиленные, тренера, включая нашего президента федерации, усиленно тренировали наших девчонок для того, чтобы достойно представить Молдову на чемпионате мира. Путь к победе — это очень долгие тренировки, долгие отработки программы. Это очень много слёз, это много травм, это много, как вам сказать, много работы, да, очень много работы, это самое первое, это очень много времени, которое занимает гимнастика. Мы влились в новую команду «Глория Пред Джуниор», и, в принципе, всё было очень даже легко, но потом были очень много растяжек, когда мы начали уже готовиться к соревнованиям. Мы очень-очень много тренировались последние 10 дней. Перед соревнованиями мы всегда себя настраиваем на работу, не на какие-то там болтовню, мы сразу себе в голове настраиваем. Это чемпионат мира, это серьёзное соревнование, мы должны себя сразу настроить на это. То есть мы, когда пришли в зал, мы сразу были серьёзные, мы, получается, не бесились, ничего такого не делали. Мы просто встали и начали работать над собой, работать над программой, начали работать, чтобы хорошо выступить. И, то есть, если ты себя настраиваешь на работу, ты вообще не волнуешься. Идти только к победе, получается, и несмотря ни на что, проходить все преграды. Если честно, то вот когда мы были в Греции, я очень сильно волновалась, и из-за этого, может, какие-то элементы не получились. Но когда мы приехали в Австрию, в Грац, если честно, я не волновалась, потому что я знаю, что я хорошо отработала в Молдове программу, хорошо всё самой своё делала и была уверена в себе. Если ты сомневаешься в себе, то ты плохо выступишь. Если ты в себе не сомневаешься, ты хорошо выступишь и покажешь хорошие оценки. В Греции я не волновалась, потому что я знала, что я выступлю хорошо. И мне, в принципе, было всё нормально. Я нормально выступила, мне всё понравилось. И в Австрии тоже я не волновалась, и у меня тоже всё было хорошо. В Австрии тоже хорошо выступила. И, в принципе, всё отлично. Мне всё нравится. На чемпионат мира съехались огромное количество команд с разных стран, и все эти команды очень сильные, разные возрастные категории. Девочки, естественно, очень волновались. В их возрастной категории восемь команд было. Представлены страны, такие как Мексика, Италия, Финляндия, Эстония, Чехия. В общем, со многих стран приехало очень много сильных гимнасток. И все самые лидирующие, так скажем, команды заняли, соответственно, почётные места на пьедестале. Эти соревнования были очень эмоциональные, потому что мы увидели мировые команды, мы увидели Ова Тим, мы увидели всю Финляндию, мы увидели Болгарию, мы увидели всех самых лучших, которые мы смотрели через экраны и мечтали их увидеть. Мы на них всегда равнялись, мы всегда брали у них некоторые элементы, которые нам нравятся. То есть у нас даже есть фотографии с этими лидерами. И когда мы с ними сфотографировались, мы испытывали такое счастье и такие эмоции, какие раньше я не испытывала. Я всегда смотрела через экран и видела, насколько прекрасно они танцуют, и даже не думала, что увижу их здесь, в Австрии, и я даже смогла сфотографироваться с ними, и это испытывала очень огромное счастье. Я очень хочу поблагодарить doamnu Виолетту, doamnu Оксану и doamnu Настю за все проделанные пути, которые они с нами проходили, за всю поддержку и за то, что они были с нами. Хочу поблагодарить всех наших тренеров за ту поддержку, которую они нам дали, за все усилия, которые они вложили в нас. Очень хочу поблагодарить особенно doamnu Настю, которая перед ковром, ну, перед выходом на ковёр нам дала наставление, нам дала все наши ошибки, сказала, что там мы должны сделать чётко, там мы должны всё исправить и сделать всё. И главное, смотрим на судей с улыбками. И за это ей очень большое спасибо. Самая большая благодарность — это нашему самому главному тренеру, самому первому тренеру, который вёл нас 4 года, Сары Кристине Михайловне. Она нас тоже наставляла, она нас с дороги поддерживала, она нас очень сильно мотивировала на победу и то, что мы самые лучшие, и мы всех победим. Сильно хочу поблагодарить мою маму с папой, которые меня поддерживали, наставляли меня во всём. С самого начала они, ну, внесли в меня и в этот спорт большой вклад в моей жизни. Когда, получается, я пришла на гимнастику, моя мама очень сильно уговаривала тренера меня взять, то что я очень благодарна особенно моей маме и папе за финансовую поддержку, за моральную поддержку, то, что когда что-то не получалось, они не говорили: «Иди бросай», они говорили, наставляли на меня, то, что «Иди и делай, ты молодец, у тебя всё получится». За это им огромное спасибо. Это самые главные люди, которые меня поддерживают и которые наставили меня на этот спорт. Я хочу поблагодарить свою маму и папу за то, что они внесли в меня такой большой вклад. И очень хочу поблагодарить свою маму за то, что она мой тренер и всегда со мной была рядом на всех соревнованиях и везде, где бы я ни была, она тоже со мной. Для меня, как для их первого тренера, девчонки справились со всеми поставленными задачами. Элементы выполнены. Не могу сказать, что отлично, но главное, это была эмоция, их улыбка, их посыл, их работа уже конкретно на ковре. Они очень хорошо и гармонично смотрелись все вместе. Их восемь девочек было. И они работали очень-очень, могу сказать, что профессионально, так как контакт со зрителем и с судьями был установлен. Они не просто двигались безэмоционально на ковре, а выдавали эмоцию, выдавали какое-то движение и в теле, и повороты в плечах, и всё это гармонично и правильно смотрелось. Также хочу отметить то, что девочки, с учётом того, что они не тренировались постоянно в команде, они смогли так хорошо отработать с командой, чтобы не было заметно, что там не было какого-то синхрона. Наоборот, они все работали в синхроне, все красиво, всё выполняли чётко и правильно. Были, конечно, какие-то помарки, но им уже конкретно скажет их тренер, когда они приедут в Кишинёв и на тренировки, и объяснит им их ошибки. Каждый раз после приезда это детальная, так скажем, детальный просмотр видео их выступления. Они не просто будут тренироваться дальше, исправлять какие-то ошибочки, они должны, во-первых, увидеть свои, да, помарки, свои неправильно выполненные элементы. Для этого их тренер будет обязательно показывать им на большом экране, объяснять, обводить пальчиком: вот здесь вот сделали ошибку, готовьтесь, вот здесь надо будет менять, здесь 1000 раз надо повторить одно и то же движение для того, чтобы в дальнейшем не допустить эту ошибочку. Ну и, естественно, ради синхрона они будут отрабатывать всю свою программу много-много раз, много-много, с большим количеством прогонов для того, чтобы закрепить эту программу. Девочкам с этой программой ещё выступать весь следующий год. Поэтому, возможно, на следующих соревнованиях они смогут привезти первые места. Мы будем очень, так скажем, поддерживать их и работать, работать и только работать. Для меня, как для тренера, также очень важен был этот выезд и сам чемпионат мира, так как это большой шаг к развитию. К развитию не только наших девчонок, но и развитию самого нашего клуба, клуба «Алексия». И надеемся, в дальнейшем также наши девочки с Гагаузии примут участие в следующем чемпионате мира. Saygılı siircilär, programa Eni gün yaklaştı kendi sonuna, ama günün sırasında biz sizä hazırladık haberleri hem dä programaları. Kalın bizimnän GRT kanalında.